سلام تخطات نايز channel كما تخونوا تبوك تكونوا ناي وترو تمنيتنا بحقنانيو لومون كم وترو أقداسن وانا وانتحستو تاتزنا لكم تينا لنا كساب مودة نايز مدام سانا غطون حب خبرنا قدم ناي بحق زاقر فتس أمينا هنسمع لومي مخنياتو أمريكان دونالد ترامن رخيبا موزولو قودن كان ركن فتنينا just بزح مقنان زدلي يكونن let's start with this one. Development in the war with Iran. Just minutes ago, U.S. sources confirmed to CNN that an American fighter jet has been shot down over Iran, and a desperate and very dangerous search and rescue mission for the crew is now underway. 3 U.S. sources are confirming earlier Iranian state media reports. Those reports included these images you're seeing right here on the screen of what it claimed was a downed U.S. Force fighter jet. CNN has reached out to U.S. Central Command for comment. I want to bring in CNN's Jim Sciutto, who is in Tel Aviv, Israel, and Elena Trine. A statement from CENTCOM is expected shortly. We want to bring in the Chief National Security Correspondent, Jennifer Griffin, with more on this. Jen, what are you hearing? Well, Trace, we had some details of this alleged downed F-15E fighter jet that went down in southwest Iran. It's in the province that is actually closest to Karg Island, which we've been hearing so much about. We had كم تريوز لهم أمريكا نايبحكي أبزا قرم درجة نايتو كينات كم استبس هزر ملكتين عن رزا لنا أمريكا كلا يرنا إيران كم دليتنا متعاوة جيرنا لو ملاقت ناتنا ملا مدناتنا جيرنا لو دونالد ترامن جنرالات ناتون نقوهم شتن إذننا كبر إذننا قليدهمنا خمزين برو أب حدا معالتي كاب شدش تكساف شو عتا نفرت تهاريما يبللو من البات التميديا بسري وصل لهم مجمريا أزا F-15E تبهال جيتيات حريمة يمزورونا زلو نعاكت حنوز قبرو فتنا نكريكم معناتو ملو حبريتا كم زيبونا زلو بمولوزم عبيت جانلات أمريكا ناي بروباغندا ماشينس كم زخونو مرقاقز انو كخوننا يلي زبكم زلو ناي كالوت هقرات ميديا اير تي في ويونا ايران ستيت ميديا ناي منقست ميديا يبلو ناتهم كخمز برايفت ميديا خمز غيرهم يمكو قلت الكات فتنو كاب ناي منقست زغدو ميديا يمسو ناي منقست ميديا يكونو تايدا كاب كوينا درب حزلو تكالات نساتهم يمزقو عصروا كاب منقست زغددو منقست سكوا انت واحد بسبز قداسيو ناي زياتهم ناي ربحات كالات كاب كوينات ناي زروب حزلو military industrial complex زمولهم سلازي they have a lot of interest up to كوينات ورا كويناتنا كقصل دما يمزدليو سلازي كم تريوم زلهم ذا تريوا زلهم مجمريا دراما بزا F-15 تبعال نفاريت تاريميز جمرت دراما تي كنتات مالتي زي نفاريت زي مستهرمت يوز جمرتي نعوكت نعا نتي بايلوت كلتيوم بايلوتات كابزي هاديما مسكودو نعم نكوتحوني لستبقس قعزو زوسدو من قد كنريكم كنفتنينا كساب حج جينا مبزعتو ميدياتات ريبورت يقبرونا لوجن كما يجيرو تحبريتا خمزوس كريكم دلي بافون كتسمعوا لكم تميديا كم زي حدا جوك على تسمعون تقينكم 5-4 كفيلم تحدا نتيك دحريز له كم زي بلو تخالاي او ديلو نتحبريتا ينقرو كم زي بيت تمرت مقردح مالتيو التمودا تزلو دبص حبريتا كومبليتلي كابت مجمريا زبولا زي استفليي ابز دما كم تريو زلهم ابت بايتا زفصمن امودا تبزم ناي بروباغندا مينستريم ميديا كم على الفوكس بس حبريتان ابي في اللي زلو فوكس ميديا حقتنا فريق كم استعرمت يوم ريبورتس قبر زلو او حق قد كساب شو عتا نفرت هاريمان كلوا خمس خلاينا كرينا ببحده اذا كمان نتنقند كالوت ايران زبلون زلونا قديلهم يم بزخونه انتي كنري ليز يقربكم زلو تزغاطم كنوتات انتي كم زمسلن ابي كم زغاطمن درو نتي نزح انت مقبالهم كمان كم صبو غيرنا نريو زلنا اوكي مجمريا زغاطم زلو علم لو تزاربلو زلا سمعزو. Over the past few weeks, we've heard a lot of bluster from the Trump administration about the war in Iran. We've heard a lot about how the United States is dominating Iran, how we've obliterated their military, how we've already won the war. And amid all that bravado, there's been one specific boast that Trump and his allies have come back to over and over again, and that is the claim that the U.S. has complete and total control over the airspace. طيب لكم الله مسيلكم. تي مينس تي ليبرال ميديا زبحالنا ديمقراطس ميديا لدونالد ترامب قربت كساب زغلط يوم زهرمو زلو مخنياتو كند منتاي يحسونا خمز نبرن ابايتا زلو كنتات تسمعوه بمنتاي كم زحسو زنبره بقالات على امريكا حدا زي يكون بتدغاغامي كوبرز نسب كساب زغدد دحسو زنبره እዚ ከም ዘሎ ዘይፈልጥ ዝነበረ ዲ ኮይኑ ዶስ ደይመደ ኢሊ ሽፍና ላነ ይሪዘላ من تانا بتحرق خي كدنا
بافنا دونالد ترامب كنجمر سلازي for Iran. We're over their skies with the most beautiful planes you've ever seen. Roaming free, there's not a damn thing they can do about it. The two most powerful air forces in the world will have complete control of Iranian skies, uncontested airspace. They are roaming the skies over Tehran. They're not even being shot at because their equipment's been totally decimated. تكل عيرنا إيرانسي ولا حنتي زخونة زعبنا سلزي اللي رومينج مالتك كمزي كسيل كان تفاصح كاتزاور اللبوتا كم يوم تزاوروا زلو نفرتناتنا بايلوتاتنا بإيران ولا حنت زهرم نجار سلزي اللابو ترجع يوم زنكساقس زلو نابز دلي ويخدو يملسوا لك كمزي بيزا زقبرو زلو إنجوي يوم زقبرو زلو أبيد بالنيرو كم يدسمع منيرة تزبي أمريكا كساكن دي نتكونتات أنا يسون أقاليلو ينقرون كمزنا بري حجرا وصايا مسيح طلع. They have nothing to shoot. We expect to have complete and total dominance over Iranian airspace in the coming hours. And we literally have planes flying over Tehran and other parts of their country. They can't do a thing about it. We're flying wherever we want, Pete. We have nobody even shooting at us. We're flying wherever we want, Pete. Nobody's even shooting at us. Well, it turns out that's not true. Today, Americans woke up to the news that Iran had shot down a U.S. Exactly. كم تريوز اللهم حساوس لزخون نمبر حنبتي ستوري ولا حدا زهر منا لان كم دليتنا إن نحمس له زلنا زبلتنا بريو. Let's go to real story انتهى كم زقاتة من. What more are you learning? U.S. officials now confirming that a U.S. fighter jet was shot down over Iranian territory and that a search and rescue operation has been lost and, to our knowledge, remains underway. In fact, there have been images circulating online, geolocated by CNN, which are consistent with a search and rescue operation. They show both fixed-wing aircraft and helicopters, including one video that shows the refueling of two helicopters. And that's notable because they would be refueled to stay in the air, which would indicate that they هجيكم تريوز زلهم اتن تقريبا زلوانا فرقتا تارمت امريكا مجمريا كتحد يا فتينا حرقن اتزوت زل حبريتا كخدوا بزي كل درجه مسكونه كمون هليكوبترات اب سماي كلوانا دادنا ملا نتوديقو زل بايلوتات نتم زودو بايلوتات ناي مدلاي مسرح كايت كم زلو سلازرايو كامن جميرم مچم ايراناويان نتي جيم كابوم لعل انديم رققتي كميجرم كم زحرموا مستحجاناتون مستجبطناتون يوم كل نجر بزربات راي غيرنا يبلونيم exactly بخمي كم تحرمت يوم زوري زلو لقدس كم يجرم هاري ماما نالكم تميسايل تشيز جبرا نتانا فريت انا فريت نفسها كتدحن تميسايل كتحرم بزح تفتن اقاطامي it didn't work out الدحريا خيدو لك رغبا كالن ناب توين غنا تاي رغبا مالتيو كم تريو زلهم and then تانا فريت تقاتل مالتيو and then he got it ስለዚህ كم تريو زلهم أنا فريد كابا زليل وريدو بايلوت مالتيو ناي حادث رايدر ينا زلو ስለዚህ زياد ما قال كابتن كتدحني لازم أتت so as you can see إيران already زاربو زلو نجارات ناتو بتشبت استسنة بحق استسنة ويون أنت وحدثي كابزن اللي على الكريو خاي كلونيم they're showing as much as they can نتقول داي انتاي مخانو كريو مزفتن زلو ስለዚህ أبزيا قداي زيا تكوينات أبايتات راديو كنا ميديا ون أنا ناراتيف وورون سلزخونة كنا أمريكا تأجاتات الميديا سلزي بلهم دما أتاك قبروا زخلو تريهم كقبروا زخلو. Now you have seen تانا فريق كميلا كم سهرمتن أبي كم سهرمتن ريخم الله زيا تحنتيا طب جمريا زربا كل زبجسة كابزيا يتبجسوا زربا زبال مالتيو سلزي زيا يعني رات هم جمريا استهرمت زتبهلت مالتيو اي اف 15 اي زبهلا ازين حيالات نفرتي ستالس يكونان ويون كابرادار تحبين خلاص غلا يكونان جن دارجا كابكينات ناي العراق جميرن كابكينات ناي كابكل تشع جميرن سي كسب حج زيت حرمه كم دليتن زحم بساز زنبرينا بسماي مجمريا زين جت زين زهر مازال وايز بهذا كالاي هذا عب كومنتيترنا امريكا انتي قبل سمعيه مسيلكم امريكا كسب لومي مس حيال تواجهت فلتنيا بفلاي كابكل تشع جميره مس تقات ملشاتات قبر الشبرا قلينا نواقع نيرنايلو ريل باور تواجينا ينفلتنايلو ولا ون كاب كالا يكونت على جميرنا مس فيل زخونه وتهدروا عقمه يتواقعنا نيلو تكنولوجي زلو ناتو تكنولوجي زلو ناتا عقمي ناتو سراوي زلو مسو يتواقعنا نيلو سلازي كل تحايل لنا نبلوز نبرنا ابايت استفتني يكون نيلو we need to fight هذا strong power زخونه نما جمرينا حيالو تهدروا عقم زلو نقطم زلنا that's why دما معالتاوي good زقت معنا زليلو نطالبان
وين ايسيس وين قال هاريمنا وين قال هاريمنا this is not مزنانا يكونت موقعتنا له ايران والمزنانا كوي كونت انقد ايران حدا باور يو نفسه زخال حيلن هاجرن يو ስለዚህ ንመጀመሪያ ኢና ሓቀኛ ኩናት ንዋጋእ ዘለና ድሕሪ ክንደይ ዓመታት ኢሉ ሓቀኛ ኩናት ድማ በዚ ድራማታት ናይ ዶናልድ ትራምፕ ዝገብሮ ዘሎ ይኮነ መስዋዕቲ ክልዎ ይሞት ክልዎ ዕንወት ክልዎ ክሳራታት ክልዎ ስለዚ ንኢራን ልክዕ ከም ቬኔዙዌላ ካርማ ከሎ ኣብጥቁ ዘለያ ገለመለ ብታህዲድን ብገለን ብገዳን ብኻለን ዓፃፂዋ ስለዝነበረ ብቐሊሉ ስለተዓወተ ኢራን ከምኡ ትወድቕ ይመሲልዎ ነይሩ ዶናልድ ትራምፕ and guess what completely different ማዓት ክሳራታት ይወሪድዎ ዘሎ ሓቢእዎ ስለ ዘሎ እምበር ስለዚ ኣብዛ መዓልቲ እዚኣ ክንደይ ክሳራ ከም ዘጋጠሞ እቲ ሜይንስትሪም ሚድያ ክዛረብ ከሎ ንእሽተይ ክነግረኩም ኣነ ግን ካብቶም ካልኦት ኣልተርናቲቭ ሓበሬታ ዝሁና ዘለዎ ክንሪኦ ክንፍትን ኢና understand that you have new reporting that Iran shot down a second aircraft. What do we know about that plane and the 2 helicopters as the search is ongoing? This is actually remarkable how this is unfolding. So we know about this F-15 that was hit by Iranian fire. Likely that's what the most likely reason that this aircraft went down and taking these 2 U.S. airmen down with it. But during the search and rescue efforts, we've now learned that at least 3 U.S. aircraft were also struck by Iranian fire as they were trying to search for that downed F-15 and those missing airmen. That includes an A-10 Warthog. It's a close air support. You can that's our F-15. That's one of the aircraft that went down. An A-10 it generally will fly low. It was part of the search and rescue effort. It was hit by some sort of Iranian fire. It was able to make it into friendly air. Let me give you the story. How this unfolded. Come to reward اللهم مجمريا at the story انتهى قاعد يمثلكم ذات اعتزال مجمريا تا F-15 تبل نفاريت مستهرمت እንታይ ገይሮም ዝብሉ እቲ ኢራን ቨርሽን ክነግረኩም ናይ ኣሜሪካ ቨርሽን ሰሚዕኩም ኣለኹም ሓንቲ ነፋሪት ሃሪማ ንዓነ ደለለና ተባሂሉ ናይ ኢራን ቨርሽን ናይቲ ዜና ድማ ናይ ክልቲኡ ገጻት ክንሰምዕ ኣለና ሽዑ ማእከላይ ሓበሬታ ክንወስድ ንኽእል ብወገን ኢራን መጀመርያ እዛ ነፋሪት ምስ ተሃረመት ነቲ ፓይሎት ከም ዝረኸብዎ እዮም ዝነግሩ ሕጂ እንታይ ገይሮም መፈንጠራ ሰሪሖም ነቲ ስእሊ ናይታ ነፋሪት ስእሊ ኣውፅኦም ናይቲ ዘሊሉ ዝወረደ ፓይሎት ኮፍ መበልናቱ ንሪኦ ዝነበርና ንዕዑ ኣውፅኦም እዛ ኣብ ዘከረየኩም ፀናዕኩ እቲ ደብሪ ዝብልዎ ዘለዉ ዝተረኽባ ባይታ ማለት እዩ ነዚ ወዲቑ ዘሎ ኣብ ኦንላይን ኣምፅኦም እንታይ ገይሮሞም እዮም ዝበሃል እዚ ትሪእዎ ዘለኹም ኣብዚ ነዚ ሪኦም ኣሜሪካ ከትሕንዎ ኢሎም ክመፅኦም ስለዚ እንታይ ክንገብር ኢና ኢሎም መፈንጠራ ንዳሎ ነዚ ከትሕኑ ክመፁ ስለ ዝኾኑ ዝያዳ ሓደጋዊና ከነውርድ ንኽእል ብምባል ተዳልዮም ተፀቢዮም እዩ ዝበሃል ዘሎ ከምታ ዝበልዎ ድማ ኣሜሪካውያን ንዑ ከትሕኑ ኢሎም ሄሊኮፕተራት ታሕቲ ወሪደን ዝኸዳ ሒዞም መፅኦም እንገስወን ኣብተን ሄሊኮፕተራት እቲ ዝያዳ ክሳራታት ወሪዱ ዝበሃል ዘሎ ካብታ ጀት ንላዕሊ ኣብተን ሄሊኮፕተራት ክንደይ ካብተን ተሃሪመን እዮም ዝብሉ ዘለዉ ንሳቶም ዝብልዎ ዘለዉ 3 ገለ ተሃሪመን እዮም ዝብሉና ዘለዉ እንተ ተሓቂ ተሃሪመን ዘለዋ ዝበሃላ ዘለዋ ኣብ ውሽጢ 24 ሰዓታት ዘጋጠመ ሓይሊ እዚ ሓደ ካብቶም ክእመን ዝኽእል እዩ ንክልቲኡ ሳይድስ ናራየ ሪፖርት ዝገብር ኣካውንት እዩ መጀመርያ ሓንቲ F-15E ስትራይኪንግ ኤግል ትበሃል ሸትዳውን እቲ ፓይሎት ሓደ ፓይሎት ከትሕንዎ ክኢሎም ኣለዉ ኣሜሪካ እቲ ሓደ ክሩ ሜምበር ድማ ስቲል ሚሲንግ ክሳብ ሕጂ ይድለ ኣሎ እቲ ሓደ ይተረኽበና ኣሎ ኦኬ ስለዚ ድሕሪኡ ንዑ ንምትሓን ኣብ ዝተገበረ ማለት እዩ ክልተ HH SUSW Jolly Green ዝበሃላ rescue helicopters hit by Iranian fire ክልተ ሄሊኮፕተራት ካብተን rescue ክገብራ ኢለን ዝመፃ ብኢራን ከም ዝተሃረማ ይበሃል ኣሎ ግን ተሃሪመን ከለዋ ከይወደቓ ናብቲ ቤዝ ናተን ናብ ኢራቅ ገፀን ናብ ገለን ከይደን ኣብኡ ከም ዝወረዳ ወይ እውን ኣብቲ ናተን ከባቢ ቦታ ወዲቐን እውን ክኾና ከለየን ግን ኣብ ኢድ ፀላኢ ወደቓን ይበሃል ኣሎ ስለዚ እቶም ኣብኡ ዝነበሩ ገሊኦም ተወጊኦም ዝሞተ ግን የለን ይብሉ ኣለዉ ኦኬ እስኪ ክነኣምኖ ክንፍትን ኢና ክልተ ኢልና ኣለና ክልተ ሄሊኮፕተር ካብዘን HH-60W ጆሊ ግሪን ዝበሃላ ማለት እዩ ደን ድሕሪኡ ድማ ክልተ A-10 Warthog ዝበሃላ ሂት one crashed into the Persian Gulf ስለዚ ክልተ ድማ ካብተን ካልኦት ዓይነት ነፈርቲ ድማ ተሃሪመን ኣለዋ ካብተን ድማ ሓንቲ crashed into the Persian Gulf ኣርአኩም ፀኒሕታ ክትወድቕ ከላ ሰራየት ኣብቲ Persian Gulf ማለት ኣብቲ ባሕሪ ወዲቓ ማለት እዩ pilot rescued ነቲ pilot ከትሕንዎ ኺኢሎም another made emergency landing without
ዋን ኤንጂን ካልእ ድማ ሓደገኛ ዝኾነ ከምዚ ናይ ህይወታትሕን ላንዲንግ ከም ዝገበረ ሓደ ሞተርናቱ ተቃፂሉ በቲ ሓደ ሞተርናቱ ማለት እዩ ስለዚ ካልኦት ክልተ ድማ ርኢና ኣለና ኣብዚ ተወሳኺ ሓንቲ F-16 declared emergency landed safely ሓንቲ F-16 ንዓታቶም ካቨር ክትብ ኢላ ዝኸደት ነፋሪት ኩናት ማለት እዩ ንሳ እውን ተሃሪማ እንታይ ገይራ declared emergency and landed safely emergency ተሃሪማ ከም ዝነበረት ወይ ዝኾነ ኣጋጢሞ ነይሩ ግን ብሰላም ወሪዳ ይብላ ኣሎ ካልእ 1 to 2 KC 135 tankers also declared emergencies ሓንቲ ወይ ክልተ ዓበይቲ ነፈርቲ ነዳዲ ዝመልኣ ማለት እዩ ታንከርስ ንሳትን ድማ ንባዕለን ኤመርጀንሲስ ኣብ ሃሪማን ዲን ወላ እንታይ ሓደጋ ከም ዘጋጠመን ናይ ሓደጋ ምልክት ገይረን ሃሪማን መፅአን ኣብ ወሪደን ኣለዋ ይብል ኣሎ ስለዚ ክሳብ 7 ዝኾና ነፈርቲ ኣብዚ ጉዳይ እዚ ግዳ ሓደጋ በፂሕወን ከም ዘሎ እዩ ዝንገር ዘሎ ናም this is ክንምንታይ ሓበሬታ ኣጓዲሎም ክነግሩና ከም ዝኽእሉ ምግማት የድሊ ኢራን additionally claims it downed US jet near Qashm Island ካልእ ኢራን ኣቀድም ኣቢላውን F-15 እውን ሃሪማ ከም ዘላ ናይ ዝሃረመቶ ምልክት እውን ኣውፅያ ነይራ ካልእ እውን ኣብቲ ቃዚ ቀሽም ኣይላንድ ዝበሃል እውን ሓንቲ ነፈሪት ከም ዝወደቐት እዮም ዝነግሩ ዘሎ their campaign is clearly getting much more dangerous source drop site ዝበሃል ዘሎ ዝበሃል ዘውፅኦ ሓበሬታ ማለት እዩ እዚ ተን ነፈርቲ ዝበሃላ ዘለዋ ካብዘን ተፈላለየ ኣብዚ ንሪአን ዘለና ስእልታት ዝብገሳየን ንሪኦ ዘለና ማለት እዩ ኣብ ላዕሊ ዘላ ነዳዲ ትመልእ ነፋሪት ማለት እዩ ክልተ ካባተን ሓደጋ ከም ዝግበፅሓን ክነገር ከሎ እተን ካልኦት ድማ ገለ ካብተን ትሪእዎን ዘለኹም ድማ እተን ትሕት ኢለን ረድኤት ክባ ዝኽእላ ክልተ ካብተን ኣብ ላዕሊ ዘለዋን ካብተን ብላክ ሆክ ዝበሃላ ድማ እተን ክልተ ብታሕቲ ዘለዋ ድማ እተን ሄሊኮፕተራት ሓንቲ ካባተን ክፀድፉን ከርእየኩም እየ ማለት እዩ ስለዚ ከምዚ ዝመስል ኩነታት ኣሎ ክሳብ ሕጂ ዝቕፅል ሓበሬታ ድማ ቀስ እናበልና ክንሪአና ማለት እዩ ስለዚ ኣሜሪካ ዶናልድ ትራምፕ he is really exposed ኮይኑ ከም ዘሎን ከምቲ ንሱ ዝሕስዎን ንግሆ ምሸትን ኣፉማ ምስ ከፈተ ዝዛረበት ሓንቲ ካብተን ዝወደቐት ዝበሃል ኢራን ባዕሎም እዚኣ ታሪማ ዝወደቐት E-15 ክትከውን ከላ ገለ ካብተን ብላክ ሆክ ሄሊኮፕተር ዝበሃላ ድማ ኣብ ዝላትኩም እናሃረበት ከላ እቲ ፓይሎት ክወፅእ ከሎ እናተቃፀለት ከላ ኣብ ፐርሽያን ጋልፍ ዝወደቐት ዝብለዋ ዘሎ እዚኣ ይመስለኒ ስለዚ we have already seen live pictures እቲ ኩነታት እንታይ ክመስል ከም ዝኽእል ኢራን ዝኣክል ሓበሬታን ጭብጥን ይህብለው እዮም ነቲ ዝብልዎ ዘለው ብወገን ኣሜሪካ ግን ዝበሃል የለን እስኪ ኢራን ነዚ ጉዳይ እዚ ብኸመይ ገሊፆሞ መስለኩም ዶናልድ ትራምፕ ክዕሱ እንዲ ዝውዕል ዘሎ ናይ ብሓቂ ደም ከም ዘይብሉ ድማ ከርእየኩም እየ ኢራን እንታይ ኢሎም ገሊፆሞ ኣብዚ ክልተ ሰለስተ ሓበሬታ ክበኩም ሓደ ናይ ኣባል ናይቲ ባይተ ናይ ኢራን ዝኾነ እንታይ ኢሉ ፅሒፍ ነይሩ መስለኩም after defeating Iran 37 times in a row ንኢራን ንመበል 37 ግዜ ኣከታተልካ ድሕሪ ምስዓራ ዶናልድ ትራምፕን በቲ ናቱ መንግስትን ማለት ኩሉ ግዜ ምስዓርና እያ ምስ በሉ እዮም ኢሉ this brilliant no strategy war theory this brilliant no strategy war they started has now been downgraded from regime change to hey can anyone find our pilots please whoa what incredible progress absolute geniuses እንታይ ብሎም ኣሎ ድሕሪ ን37 ግዜ በብ ሓደ ድሕሪ ሓደ ተዓዊትና ክብሉ ብፅናሖም ኣብ ግዳ ሓቂ ግን ብዘይ ዝኾነ ይኹን ስትራቴጂ ዝግበር ዘሎ ኩናት ንሪኦ ዘለና ሕጂ ድማ ናብ ምንታይ ወሪዶም ኣለው መጀመርያ they started now has been ብሪጂም ቼንጅ ኢሎም ዝተበገሱ ሎማ ምንታይ በፂሖም ኣለው ኣቱም ሰባት ንዕባ በጃኹም ፓይሎታትና ወዲቖም ኣለው ፓይሎት ንምድሓን ሓግዙና ኮይኑሎ ኢሉ ክሳዕ ክንደይ ውዱቕ ዝኾነ ስትራቴጂ ሒዞም ይኸዱ ከም ዘለው ኢሉ ካልእ ድማ እንታይ ኢሉ ነይሩ ፕሮፌሰር ሜራንዲ ዝበሃል ኣሎ ኣብዚ ነምፃልኩም ብዙሕ ግዜ ንሱ ንዕኡስ ሓደ ሮቢን ሞኖቲ ዝበሃል እንታይ ኢሉ ነይሩ ፕሮፌሰር ሜራንዲ ናይ ኣሜሪካ ዜጋ እዩ ኣብ ሪችመንድ ዝበሃል ቨርጂኒያ ተወሊዱ ዝዓበየ እዩ ስለዚ ወላ እኳ ኢራናዊ ይኹን ኣሜሪካዊ ስለዝኾነ ፕሬዚደንት ናይ ኣሜሪካ ክኸውን ከም ደይንመርፆ ካብቶም ባይደንን ትራምፕን ኣፀቢቑ ይበልሕ ኢሉ ምፅሓፈ ኖ ኣነ ፕሬዚደንት ክኸውን ብቁዕ ኣይኮንኩም ምክንያቱ ኣብቲ ናይ ኤፕስቲን ፋይል ስለዘይ ኣለኹ ኣብኡ ክኸውን ኣይክእልን ብምባል ድማ ጆክ ገይሩሎም እንታይ ንርኢ ዘለና this is trolling ይበሃል እቲ ኩናሲ ብሚድያ እውን ክሳዕ ክንደይ ይቕፅል ከም ዘሎ ስለዚ ኣብዚ እውን ብስእሊ ገይሮም ገሊፆሞ ቀዳማይ ሰሙን ንሕና ስዒርና ኢሎም ዶናልድ ትራምፕ እቲ ናቱ ሚኒስትሪ ኩናት ዘሎ ፔቲ ሄግስ ዝበሃልን ካልኣይ ሰሙን ኣብቲ
ቀዳማይ ሰሙን ስዕርና ኢና ኢሎም ኣውጆም እዮም ቀዳማይ ካልኣይ ሰሙን ከ ንስዕር ኣለና ስዕርና ኢና ኢልካ ኣውጅካ ፀኔካ ድሕሪኡ ንስዕር ኣለና ቀይሮም ኢሉ ሳልሳይ ሰሙን ሓገዝ ሃቡና ንኤውሮጳን ኔቶን ሓገዝ ሃቡና ምባል ጀሚሮም ነይሮም ማለት እዩ so this is just it's getting really funny ኣብዚ ከም ትሪእዎ ዘለኹም US media says 2 US helicopters involved in the rescue mission were hit Al-Jazeera ድማ ሓመቑን ነዘን ክልተ ነፈርቲ ሄሊኮፕተር እዚአን ከም ዝተሃረማ ድማ Al-Jazeera ገሊጹ ነይሩ ማለት እዩ so ከም ትሪእዎ ዘለኹም there's so much information ኣብቲ online space ዝኸይድ ዘሎ ካልኦት ድማ እንታይ ኢሎም ገሊፆም ነይሮም regime change ኢሉ ዝተበገሰ ስርዓት ብትክክል ከምታ ዝደለያ ረኺቡ ይብሉ ኣለዉ because clearly regime change የጋጥም ከም ዘሎ ነጊሮም ኣለዉ ኣበይ ግን የጋጥም ኣሎ regime change ኣብ ኣሜሪካ ይዘጋጥም ዘሎ ኢሎም ኣብዘን ዝሓለፈ እዋናት ናይ ዶናልድ ትራምፕን እቲ ሚኒስትር ምክልኻል ናቱን ዓበይቲ ጀነራላት ናይቲ ሃገር ፐርጅ ይገብር ኣሎ ብሓይሊ ካብ ስልጣን ይኣልሎ ነቲ ንሱ ወዲቕዎ ዘሎ ኩናት ትጋገለኻ ንዝብልዎ ዘሎ ዘበሉ ኩላቶም ንጀነራላቱ ይፍንቅል ኣሎ ቻይና ፕሬዚደንት ሺ ጀነራላት ይኣልሎ ጀነራላት ይውደቃሉ ናበሉ ንጎምሸት ንዛረቡ ዝገደደ ፐርጂንግ ወይ ከዓ ናይ ጀነራላትካ ምውዳቕ ብፍላይ ድማ ኣብዚ ሕጂ በፂሕና ዘለና ሓለቓ ስታፍ ናይ ሰራዊት ናቱ ትዝለዓለ ጀነራል ሬንዲ ጆርጅ ዝበሃል ንዑ ኣልዮም ኣለዉ ባይ ዘ ወይ ገለ ካብቶም ናይ ሪፐብሊካን ኣኽረርቲ ደገፍቲ ናይዚ ኩናት ዘለው ናይ ብሓቂ ዘሕዝን ውሳነ ብምባል እዚ ጀነራል ሓለቓ ስታፍ ናይ ኣሜሪካ ተኣልዩ ዘሎ ዘሕዝን ፍጻሜ ብምባል ገሊፆሞ ነይሮም ስለዚ ክንዲ ምንታይ ኣብ ውሽጢ ናይ ፖለቲካ ናይ ኣሜሪካ ፀገም ተፈጢሩ ከም ዘሎ ዘረዲእ ኩነታት እውን ተፈጢሩሉ ይብለው ናው ኢራን ወዲቓትልና ኣላ ኢራን ዘለዋ የብላን ኩሉ ነገር ሃሪምናያ ኢና ሓይሊ ናይ ኣሜሪካ እዩ ዘሎ ንሃልካዶ ከምዝዶ ናበሉ ብፍላይ ፎክስ ኒውስ ንግሆ ምሸትን ቦምባ ዝወድቕ ዘሎ ናርኣየ ድፍክር ዝነበረ guess what happened ትማል ዶናልድ ትራምፕ እንታይ የርእየና ነይሩ ባዕሉ እቲ ፕሬዚደንት ናይቲ ኣሜሪካ ዝበሃል እንታይ የርኢ ነይሩ ለሚሸው ቁርብ ሪማይንደር ክንበኩም 5 days into this Iran war, and the US military has been carrying out attacks against critical infrastructure of the country, infrastructure that is a lifeline for the country's civilians. Hours after Trump's first national address on Thursday this week, the American military carried out an attack on Iran's tallest bridge, which is the first official strike on civilian infrastructure in the country. And shortly after, the US president issued a warning. مستوى معلتات دونالد ترامب ድሕሪ ኢትኩም ዘይሂብኩም ወይ ምሳና ድሌታትና ክትገብሩ ተዘይኪልኩም ትሕቲ ቅርፂ ናይ ኢራን ከነዳኹመይና ብምባል ሓደ ካብቶም ዓበይቲ ቢንቶታት ናይቲ ሃገር ገና ኣብ ስራሕ ዝነበረ ዘይተወደአ ቢንቶሲ ብዝኾነ ይኹን መንገዲ ክትሃርሞ ትኽእል ኢኻ ምክንያት ክትፈጥር ትኽእል ኢኻ ዋላ እኳ ሲቪላዊ እንተኾነ ወታደራዊ ምንቅስቃስ ክገብሩሉ ስለ ዝኽእሉ ብኡ ንውግእ ክጥቀምሉ ስለ ዝኽእሉ ወይ ከዓ ኣፅዋር ከንቀሳቅስሉ ስለ ዝኽእሉ ንሃሪምናያ ክትብል ትኽእል ኢኻ ትሕሱ ትኽእል ኢኻ እዚ ቢንቶ እዚ ግን ኣዝዩ ዓብ ቢንቶ ግን ኣይተወደአን ኣሎ ንስራሕ ዝተኸፈተ ኣይኮነን እንታይ ማለት እዩ ንስራሕ ንዘይተኸፈተ ትሕቲ ቅርፂ ምሕራብ ማለት ደይመደይልካ ገበን ናይ ኩናት ምፍፃም ማለት እዩ ወር ክራይምስ ዝበሃል እዚ ስለዚ ትሕቲ ቅርፂ ናይ ኢራን ንምህራም ከምኡ ድማ كتابات ዝሰርሑሉ ሕክምና ዩኒቨርሲቲታት ምህራም ናይ ጥዕና መደበራት ምህራም ሆስፒታላት ምህራም ከም ስራሕ ኢሉ ዝቕፅል ዝነበረ ስርዓት ሎሚ ወታደራዊት ነፋሪት ናቱ ተሃሪማ መን ክድንግፀሉ ዝኽእል የለን ኢቨን ኣሜሪካውያን አንፃሩ እዮም ዘለዉ ፅቡቕ ነቲ ዝሞተ ፓይሎት ብጣዕሚ ሓዚኖም ኣብ ዘይግባእ ኩናት ኣብ ዘየድሊ ኩናት ወላ ሓንቲ ረብሓ ኣብ ዘይብሉ ኩናት ኣትዮም ይቕተሉ ምህላዎም ናይ ብሓቂ እቲ ሰብ ሓዚኑ እንተቲ ዶናልድ ትራምፕ ዝገብሮ ዝነበረ ኣብ ልዕሊ ህዝቢ ዝገብሮ ዘሎ ኣብ ልዕሊ ሲቪላዊ ትሕቲ ቅርፂ ዝገብሮ ዘሎ ንኢራን ሬጂም ቼንጅ ክገብር ከምዚ ንህዝቢ ኢራን ዲሞክራሲ ከምፃልኩም እየ ለውጢ ከምፃልኩም እየ ብላ ብላ ዝብል ዝነበረ ሓሳዊን ለኽባጥን ምዃኑ ዓለም ብዓለም ኣፈሊጣቶ ማለት እዩ ስለዚ ከም ትሪእዎ ዘለኹም እዚ ብሩታል ሬጂም ብፍላይ ዶናልድ ትራምፕ ዝበሃል ንዕንወት ልክዕ ከምቲ ነተንያሁ ጋኔን ዝኾነ ሰብ ከምኡ ከም ምዃኑ ዓለምና ባዕሉ ኣነፂሩሎም ኣሎ ሉከደስ ካብዚ ዝኸፍእ ውርደት ከጋጥም ኣይክእልን እዩ ገና ዘይተወድአ ኣብ ህንፃ ዘሎ ንሃገር ንቁጠባ ናይ ዓለም ቁጠባ ናይ ኢራን ንምርማስ ሃገር ንላዕሊ ከይትኸይድ ንክትገብር ዝግበር ዘሎ እዩ ትፅቡቕ ነገር ኢራን ልክዕ ኣብቲ ዝሕምሞ ወታደራዊ ፍሽለት ከም ዘጋጥሞ ዝገበረቶ ኩነታት ኢና ንርኢ ዘለና ዶናልድ ትራምፕ ድማ ከም ትፈልጥዎ እቲ ኢጎ ናቱ ኣንነት ናቱ ጎቦ ስለ ዝኾነ እንታይ ክኸውን እጂ መሊሱ ሕርቃን ክሕዘዩ መሊሱ ጌጋታት ንምፍፃም ብተሃዲድ ክኸይድ ክፍትን እዩ ኢራናውያን ድማ ብትዕግስቲ እናተፀበዩ
كوش مدوي سكا قرب تلاي أبتي زقات أما كوننا ناي تكوينات نملس انتي قات إمك خون خل multi-role fighter, which means it can do operations that are air-to-air. And we've seen jets like this in Iraq on what's called drone cap, drone combat air patrol. Basically, they're there to take out Shahed 136 drones, but they can also do air-to-ground as well, so they can do precision bombing and they can be used dual purpose. What's important, Ben, is that it is a two-crewed aircraft. You've got a pilot in the front, and you've got what's called a WISO, a weapon systems operator, in the back. Now, what we do know is that these aircraft have deployed from RAF Lakenheath near Cambridge. كم تري وزلهم زن فرتزين أب كوينات أب بزح طقمي وعلن زنبران بزح طقم زنبران أب كوينات دما قال كابتن ببز حزتك عمولا زنبرويا سلزي إيران أيقونة نزانة فارتزي أيقونة نتازبر تأتي F-35 حمشان تبهالون هريمو بيهم سلزي كاب حجن دحار قال سبات كم زبلو وزلو أبزي كوينات كابز جمر تراي دحرم جمار ويون تكوينات كجمر ناتدالو خلو درو كاب راشا S-300 زبهال اير ديفنس سيستم اتيو كم زنبرن ميبي قلقليون S-400 ونكون كم زغل هاري موازوليم زولو كمتي تدقاقا من سمعو زلنا نا امريكا نفرتي كم دليتن يحمسال اللو زبهال حق خمزة يكونه اتزعابي تخصص قبرو زلو كاب بايتا زبقاس ميسايلات كم زخونن منفرتي متيون كم دليتا ويقبرو كم زي اللون زقال حبريتا أنا بتدقق من تكون تاسل زكاتلو زلغي يسمع بتي الأمريكا مينستريم ميديا بوغا بيلو زبلو زلو كل نجار قليل كم زخونه غيرهم يم تزاربو سلازي أبزي كم تري وزلهم تي اتنفاريت حيال نفاريت مخانيهم زنقرو جن whatever it is هجي اتقاند زبلو زلو كاب حجي نزغزل انتاي خون نخيل نزبل زربات رايو demonstrated that Iran maintains the capability to threaten U.S. aircraft, having shot down one. So those forces will be operating with great care, but also with immediacy to get those pilots safely and in time. We should note that Iranian state TV, as it earlier reported the shoot-down, was exhorting viewers to turn in pilots if they were to find them before U.S. forces do. So نتي ودي قزلو بايلوت رقيبكم ركيبكم حساب $6 شلمات كتوزديكم زبل بوغن إيران ون كم زوات أي زنقر زلو أنا كم زراخو حبريتات مالتيو أونلاين كزور زراخو اتن هليكوبترات دينا أمريكا وتهدرات كنكسا غسا خلو زري ون زنبور هزبي بكلاشين ون كهرمون كم زفتنو سلازي أيقونن جنزبي الكايوم بتزبي إيران بتي منقسي بتو تهدراوي دبدابنا أمريكا أمانة سكح كم زلون حرقان كم زلون قطع كم زلون ترغيبا موكال نجار ونكبر خمس غلو مجنزاب كدلي سلازم تكوينات دونالد ترامب مستعبيتون مستهديدون نهزب إيران حاليو يقبروا كم زيلون بعبيو نسو نوتنا إيران ناي أمريكا ناي ماني خاطب لهم ناي زوم نتي إيران نمدم ساس تبقيسو زلو مخانو يري وصلو زلو دنقاز أكلو ما يكلنيو وانياتو أبزن زحالفا تانا فاري تهريما خلا بوستوس قبرو انتريقهم تايليس أفا اللي يبلو this guy is just crazy تايبلا اللوسكي زم كل تانا فاري ناتو تهريما بايلوتات ناتو ديقوم كلو أف سوشال ميديا انتايليس أفني رسكي قرب جزيان تهريبكم ناسي we can easily open the Hormuz Strait, take the oil and make a fortune. It would be a gusher for the world, President Donald Trump. تايز بلدلو قرب تلاقي زين دهريبكم ناسي نتي وشمتنا حرمز كن كفتن خلينا نتي ندادنا بوملو كسرق أنا خلينا تريد ما أحد كان زبن هابتن كن كبرن خلينا بايلوتاتنا تتفي خلو صحفيزي انتي مالت يزي ديمقراطية إيران كنا مسينا نيكولر نكن علينا قلنا ملز بحال كل حصوت مخاونو بزغيرة أمريكان ببزح سازي it's not about anything بزعبا ديمقراطية يكون نتي تشق على منقسنا إيران ولا كل يكون انتدا ندادنا يتهجر نمسرع كم زنبرتي العامة ستيل حجون انتقونه تزغط زلو كينات ندادنا إيران نمسرع مخانو نردو يخونا له زدما بوغن أمريكاويان يكون بوغن علم نتزنبرا شم مليس نا أمريكا مالتيو مليسو كم زفنفن مليسو كم زسلا مليسو سب كم زسيانو بوغن أمريكا دما زخلو واغا زخفل زلو بليونات زخفل زلو نمنتاي كم زقبرو زلو نتن كوربوريشن سنا ندادنا أمريكا نمتقام تدي كوينو حزب أمريكا كم زي كونه حجون مليسو يبرحلو مالو
ዘጸይን ተግባር ኢና ንርኢ ዘለና ዘፈንፍን ተግባር እዚ ድማ እቲ ምሕደራ ናይ ኣሜሪካ ግዕዝይነት ናቱ ንጎም ሸትን ይፍክሩ ኣብ መወዳእታ ድማ ዲሞክራሲ ከነምፂና ዶ ጀነፍሪ ዶ ዝብልዎ ኩሉ ኮንቶ ምዃኑ እቲ ነገር ኢና ንርኢ ዘለና and ኣብዚውን ስምዕዎ or the White House at this moment, though of course we do know that they are monitoring this. Very crew had on the ground. Look at that. A CNN analysis of this image indicates the president has said about the sort of defenses these crew members have on their person when they eject from an aircraft over enemy territory. Well, that's a great question. بحفش كم تري وزلهم التميديا أنا أمريكا نزيهم تري وزلهم تا وريدوس تراي إيران دوتسوا مالتيو بحفش تكونتات أبي كم زجات ماون سئلني إيران دزبونا نيرم ما يوداف شونيو نيراتنا بناء بوتا كم زجات ما يدهن سنه النهار يكون وتهدرايم بكونات كزارب خلو زيادة جن أبزياد زنبرت كنسام هذا able to make it into friendly airspace in Kuwait where the pilot ejected and the A-10 crashed. But yes, that's not it. There were also 2 U.S. Black Hawk helicopters that were hit by fire. In the case of those, there were some service members who were injured. They are all safe, we are told, according to U.S. officials. But it's a remarkable turn of events that during the course of the search for this F-15, there have now been 3 other U.S. military aircraft that have been hit by it. It does underscore just how dangerous the search and rescue mission is, Jasmine. So let's talk about the search and rescue, as you mentioned that, right? So we have 1 pilot that is rescued, 1 pilot that is still missing, in total 4 aircraft hit, 3 of them are part of the search and rescue. What is the status of the search at this hour? So it's still an ongoing and very active search. It's obviously dark in Iran by now with the time there. But officials tell us that they are actively searching. This is a huge undertaking. It is very urgent, Yasmin. There is real concern that Iranian officials could find this individual before the U.S. military is able to. They have their search and rescue teams, their combat search and rescue teams, and then they also have personnel recovery teams who were moved into the air. بحفشة تقدم من تايزلون تي ديتا رغبة بايلوت بحال زلويو حجون انتقوني أنا I am not believing a word from this بتنا ميديا أنا أمريكا زوت زلو نكتابنا زي كفيديو propaganda machine سلو زخوني كابونا أبو زمنا ديمقراطس ميديا أنصار دونالد ترامب سلو زخونو نتحكي زيادة they are trying to push for it but again بدهر مجارجة نحتاتهم يكونوا تنفوكس زقاصرهم حدا حيلي نسود ما تحيلتي كوينات زدليو سلازو كوينات قصة سلاز دلي نتحكي كوتس أيدليوني مغنياتو تحكي توتيو حزبك سلازغل حزب دما أنصار كوينات خيط سلازغل سلازي كل تنسمعون ريون زلنا كونتا تاريخهم أب حدا نجار كودا عكاز غليو أمريكا زي بحكي كبيت زخونة فتنا جت يموا خمسة and there is nothing they can do about it بزخدوا بزعبات كوينات تكبلوا عللو بزح زربايم تزاربوا فايدة جنيه بلون أمريكا دونالد ترامب exposed كوين خمسة لو تراي كردانك خلاله تايبالتي زي أبزع عبد كوينات أتزجدد عزقت أجات إموزلو حجيو زكونتات زي ناي بايلوت متحاز زي قدايزي زي يعني إكسبوز كت قبرت خل مغنياتو كساب حجي يعوت هاللغو عوت إذا سلوزلغو زخونة زمت أني لنا بالك شفني دفت النيرو حجيجن عوت ده يكونه سفيه زخونة كسارة يقات مهم زلو تحكي وات سلوزلو كابزيا نابز خد الله يبلو. To fly closer to the ground. The Washington Post cites multiple U.S. officials who say that 2 Black Hawk helicopters involved in the rescue operation were hit by Iranian fire, injuring U.S. personnel on board. Both aircraft were reportedly able to safely return to base. Now MS Now has matched reporting that a second plane involved in the rescue mission took fire and was damaged. The pilot of that plane was forced to eject over the Persian Gulf and was safely recovered. Meanwhile, the Iranian government is offering Iranian citizens a reward for the capture of the missing crew member. كمزاتري وازلهم تي دراما كمي يغزل كمزلي مابزي ريبورت قبروا جميرهم زلوا سلازي انت وحدتنا امريكا ميديا نكن نفرت بصح لبللو كبابي 4 دي 5 بصح مالو نحنا شوعتن بلكم علينا ግን شاتونا ب4 بصح مالو قاسيلهم نابتن ካልوتون كبصحيم سلازي انتاي زريكا قاس بغاسيوم نتحق خوصو زفتنو زلوا بات زوم تحريبهم مطيوم علو فريندلي اير سبيس بصحينين قال ما زبلوناون It's very difficult to believe them. معناته حق نخنقرو قديتا يبلومن سلدي واصوم حق من قارد ما زربح سلو زي كون ابكينات انا يعوت اللغو انا زسلط انزلو كتبل سلازلكا للخل جن تي ايران انا تشيراتو زلا كل اير دومينيشن علنا نابله زفكر زنبره دونالد ترامب كم حسم بحيال زخونه برتع زخونه صفعيت
ከላደዱ ወይና ንሰምዕ ዘለና and this is very very interesting ሓደ ነገር ግን በርሂሎ ኣብዚያ ስምዑ ወድሃን the missing crew member. Needless to say, this entire situation is incredibly precarious and incredibly grave. But the president, who spent the last few weeks boasting about our control over Iranian airspace, seems almost unbothered by the whole thing. His first public comment didn't come until 3:20 p.m., hours after the news broke, and it came in the form of a 4-word social media post. He said, quote, "Keep the oil, anyone?" End quote. So, American troops are in the middle of a rescue mission for a soldier stuck behind enemy lines. ናይ ብሓቂ እቲ ዘገርም ናይዚ ሰብ እዚ ናይ ዶናልድ ትራምፕ ማለት እዩ ሰብ ከም ዝቐብፆ ዝገበሮ ብዛዕባ እዚ ኩናት ኣይተረድኦን ኣሎ እዮም ዝብሉ ዘለዉ እዚ ኩሉ ሽግር ገጢሙ ከሎ እንታይ ክብል ትፅበዮ ንህዝቢ ኣሜሪካ ኖርማል ጥዑይ ሰብ ነይሩ ተዝኸውን ጸሎት ክገብር መተባብዒ ቃላት ክገብር ጅግንነት ናይ ኣሜሪካ ክገልጽ ሂሮ ስእልታት ገለ ክገብር ገለም ተጸበኻዮ እዚ ሰብ እዚ ጥዑይ ሰብ ኣይኮነን ኣእምሩ ብኖርማል ዝሰርሕ ሰብ ኣይኮነን ወታደራት መይቶም he doesn't care a bit በፍጹም ዝስምዖ ሰብ ኣይኮነን ደቁ ኮፍ ኢሎም ኣለዎ ቢልዮናት ሚልዮናት ይዓፍሱ ኣለዉ ለንቀነ ጥራይ ክልተ ደቁቶም ዓበይቲ እቲ ኤሪክን ዳን ጁኒዮርን ዝበሃል ክልቲኦም እንታይ ገይሮም ኣለዉ እስከ ኣብ ኢማራት ከይዶም ነይሮም እንታይ ክገብሩ ናይ ድሮን ካምፓኒ ንሶም ኢንቨስት ገይሮም ለዘለዉ ኢማራት ብዙሕ ገንዘብ ኢንቨስት ክትገብረሎም ክልምኑ ናብ ኢማራት ከይዶም ኣለዉ they are using every opportunity ናይዚ ኩናት ክረብሑሉ ምንታ ሚሊዮንስ ሚሊዮንስ ገንዘብ ገይሮም ኣለዉ ኣብዚ ኩናት እዚ ምክንያቱ ናይ ድሮን ካምፓኒታትን ናይ ገለን ቅድሚቲ ኩናት ኣብ ኢንቨስት ገይሮም ስለ ዝፀንሑ እቲ ብርክታት ናይቲ ካምፓኒ ንሰማይ ደይቡ እጂ ድማ ዓበይቲ ኮንትራክትስ ገሊኡ ካብ ፔንታጎን ካልእ ድማ ካብዘን ሃገራት ኢማራትን ገለን ዝገዝኣሎም ይደልዩ ኣለዉ እንታይ ማለት እዩ these people are ኣብ ናቶም ናይ በይኖም ናይ ረብሓ ዓለም ዘለዉ እዮም I really hope ከም ገለ ኢሉ እቲ ፖለቲካ ተቐይሩ ነዘን ኩለን ዝግሕጠን ዘሎ ገንዘብ ኣብ ጎረሩ ጠጠው ኢሎም ንዓውፃየ ንብሎ ኾኑ ናይ ብሓቂ ብሂወት ናይ ሰባት ደላገፁ ብሂወት ናይ ሰባት ዝፃወቱ ሰባት ከም በዓል እዚ ተረኣዮም ኣይፈልጡን እዮም ብርግፅ እቲ ዝገብሮ ዘሎ ኣብ ልዕሊ ካልኦት ዓለማት ኣብ ልዕሊ ኢራን ዝገብሮ ዘሎ ኣብ ልዕሊ ህፃናት ኣብ ልዕሊ ንጹሓት ሰባት ዝገብሮ ዘሎ ብዓብዩ ድማ ንነተንያሁ ከም ድሌቱ ንህዝቢ ጋዛ ከጥፍእ ከም ድሌቱ ኣብ ሊባኖስ ዝገብሮ ዘሎ ዕንደራ ዘፍቅእ ዘሎ ኣይሆብ ንዑ ዝሕተተሉ ግዜ ይመፅእ ኸውን እንታይ ትርጉም ኣለዎ ኣብ መወዳእታ እውን ክንዲ ዝዕንወት ጌርካ ተሓታትነት እውን ኣበይ ከይመፅእ ኢልና ነበር ዝሕዝን እዩ ስለዚ ናይዚ ኩሉ ዘጋጥም ዘሎ ክንዲ ሰራዊት ዘተባብዕ እንታይ ኢሉ ነይሩ keep the oil anyone ብዛዕባ ነዳዲ ጥራይ ትዛረብ ዘሎ ሰብ እዚ ከመይ ዝበልዎ ጋኔኒ ኣነ ክርዳእኒ ይካለን ኣሎ ክሳብ ሕጂ ክርዶ ይካለን እቲ ክበድ ናይቲ ፀገም እዮም ዝብሉ ዘለዉ mission for a soldier stuck behind enemy lines, and Trump was casually musing about taking Iranian oil like someone at brunch ordering fries for the table. Oil, anyone? Trump then went on to give a series of short phone interviews in which he repeatedly brushed aside the implications of this crisis. He told NBC News that he didn't think any of this would affect his negotiations with Iran and complained about ክገርመኩም ኣብዚ ትሪእዎ ዘለኹም ብቴሌፎን ረኺቦም እውን ኣብዛሪቦም ነይሮም ክልተ ነገር ከርየኩም እየ ክትስሕቁን ስለ ትኽእሉ እዩ መጀመርያ እንታይ ገይሩ እዮም ዝብልዎ ዘለዉ there was this report coming out of the Middle East, hearing in the last few moments from the Reuters news agency that Iran has rejected a US proposal for a 48-hour ceasefire. That's according to an unnamed source speaking to the Fars news agency. Iran rejecting a US proposal apparently for a 48-hour ceasefire. We'll keep across that for you. A little bit of breaking news. Country word long time Donald Trump نيران ናይ 48 ሰዓት ምቁራጽ ናይ ተኽሲ ክንገብር ሓቲትዎም ነይሩ እንታይ ንኽገብር እስከ 48 ሰዓት ምቁራጽ ናይ ተኽሲ ንግበር ምንታ ነቶም ጠፊኦም ዘሎ ፓይሎታት ክደልዮም ከመይ ዝበልዎ ርእሲ ዘለዎም ኣነ ይገርመኒ ከም ድሌትካ ትድብድብን ትጭፍጭፍን ነይርካሲ ሕጂ ንስኻ ሽግር ስለ ዝወደቕካ ናይ 48 ሰዓት ምቁራጽ ናይ ተኽሲ ንግበር ኣነ ካቡ ገይረ ነቲ ወዲቕኒ ዘለክ ሕዝ ኢራን ከንታ ያላትና ነፍታህ ኣለና ንሕና ምቁራጽ ናይ ተኽሲ ዝበሃል የለን ኩናት ክቕፅል እዩ ንሕና ናይ ሓዋር መፍትሒ ዳ እምበር ንስኻ ከተተንፍሰሉ ትኽእል ወይ እውን ኣፅዋር ከተንቀሳቕሰሉ ትኽእል ዕድል ክንባካ ድሌት የብልና ስለዚ ኣብ ኩናት ክትቅፅል እያ ዕረፍቲ ዝበሃል የለን ምቁራጽ ዝበሃል የለን ኣቲኻያ ኣለኻ በዓልካ መሪፅካ መፂኻ ጀሚርካዮ በዓልካ ኢኻ ኣቲኻዮ ስለዚ ቀፅል ይብልዎ ኣለዉ ስለዚ ኣገይን ደጋጊሙ ይፍትን ከም ዘሎን መዋፅኦ ሲኢንላ ከም ዘሎ እዛ ኩናት እዚኣ ልክዕ ኣብ ዝረሰነ መቕሎ ኮፍ ኢሉ ከም ዘሎ የጋጢምዎ ዘሎ ሰሓና ጥራይ ካትብሎ ሓደ በሉለይ ጉድ ናቱ ኢና ንሰምዕ ዘለና ካልእ እውን ነይሩ ኣብዚ ኣበያ ነይሩ ወደይ the guy is really in deep trouble ዘጋጥሞ ዘሎ ፍሽለትን ውጥቀትን በብዙሕ መንገዲ ኢና ንሪኦ ዘለና
there was another one if I can find it بزخونه دحان ابزي حنتي ريبورت لاتني نساد ما انتايو ايران تداخيمهم يوم ميسايلاتهم ودي قال يبل لير مش حدش ريبورت وصي له سمعوا ابزي. Iran doesn't have a lethal air force, nor does it have a powerful navy. What it does have is a massive missile arsenal. Missiles that can fly all over West Asia and beyond. And the Americans know this. Since the war started, Donald Trump has repeatedly talked about Iran's missile that the missile arsenal has been totally destroyed. Their missiles are just about used up or beaten. Their missile capability is down to. انتاينا نسمع زلنا إيران ካብ መጀመርያ ነዚ ኩናት እዚ ክጅምሮ ከላ እንታይ ዓይነት ወተሃደራዊ ዓቕሚ ከም ዘለዋ ኩሉ ሰብ ይፈልጥ ነይሩ እሱ ድማ ሓያል ዝኾነ ሓይሊ ኣየር ከምዚ ነፈርቲ ኩናት ከምኡ ድማ ሓይሊ ባሕሪ ብኡይ ኮነትን ኣሜሪካ ክትዋጋ ሓሲባ ነይራ ብሚሳይላትን ብድሮናትን ምዃኑ ኩሉ ሰብ ይፈልጥ ነይሩ ካብኩም ዝተበገሰ ሚሳይል ፓወር እዮም ዝብልዋ ስለዚ ዓቕሚ ናታ ሚሳይላትን ኣብ ድሮናትን እዩ ነይሩ بتدقاقا مدما دونالد ترامب ميسايلات ناتا كم زقتلو كم زداخوما يزنقر نيرو ويل حدش مصنعتنا يسليانا أمريكا زقالتو كتسمعيهم يجي جينا زي تتنكف حيل خمزة اللوها About 10%, maybe less. We knocked out most of their missiles. That's why you see missile attacks, but they're down to their sputtering and destroy all of their crazy nuclear weapons and missiles and drones that they're building. There's just one tiny problem with that, though. He's wrong. Look at what U.S. intelligence is saying. Roughly half of all Iranian missile launchers are intact. Same with drones. Exactly. كم ذات ريوز اللهم من أمريكا سلياوي حبريتا زوز كاوز وز حبريتا زبلو دارجا فرقي ناي ميسايلات ناي أمريكان ميسايل لونشرز هذا كابتي الداخل ناينا بلد دونالد ترامب ناتو بروباغندا ببزح الزارب والزنبرو تلاونشرز ميسايلات كلهم خلي قنت متقوسي كل حريم ناينا يبلو من يبلنيرو نو كباب فرق نايتو زنبرو كساب حجي كم زي تتنكفه ستيل بشحد قصر درونات ستيل زي تتنكفه كم زلهم كما remain in Iran's arsenal despite a daily pounding by the US and Israeli strikes ولو كنت تدقاقامي معاد كتوكسون يحرمون انتلو نا إيران درونات يخون متوكسنا درونات يخون ناي ميسايلات يخون كل نجر فرق زخون كساب حجي سلاسان همش مع التحاليف له فرقنا تزنا برام عقمي هاي تتنكفنا له فرق دحري لهم كاس اللي أنا أمريكا لما جمنات كاتوسخلو نسأل عايز اللي هو عقم ملو خجلت الكاي كلونيم سلازي عزيز بزح عقم خمسة اللي هو إيران كساب حجي that's why دما مقرازنا يتوقسيك بلهم كله وي ونقله زي كده سولو زلوا they still have power they still have the تجوادا دليتهم كجبروا لزخول عقمي سلازلوهم زهوخ مغنيات يبلومن زهوت مغنيات يبلومن كم تنسو زهوتون لبوز تفضلون اما عالت سلس 4 عين زربات زرب زلو كم ده زار مغنيات يبلومن ديل ستيل كسي لومنتي الاماناتهم كهارمو كفتنيوم نسوغن كم تاز تريواز لهم اما راس زي بلو نيغدني كهوت نيغدني لبوك سابز تفوك زاربن بتنري يدلنا جن ابت كوينات من ترغاغي خيرالو من ترغاغي علاماتاتو كهارمي فتنالو منك تربيشن قوم شتن كاب حدا مرقص ناب كاله مرقص كزللن كاب حدا صقم ناب كاله صقم خيدن ريزلنا لذي كلنا ريزلنا كنتات دونالد ترامب things are not in غزيه يكون تكونتات ابناتو دايركشن كم زيلن بقمت قالوا كم زلون نابيك خيد نابيك كم زاتو دما بحج كن رينا just amazing of its drone capabilities. This raises two questions. Number one, why are we hearing different assessments? Trump says the missiles have been destroyed, but US intel says around half of them are still intact. Meanwhile, the Israelis are saying something else. They claim 75% of the launchers have been neutralized. The remaining 25%. لمن تايدا حق ذي نسمى دحري الكارا حق نستزاربه ويتقاقل لخان زبلوه كم زاقيرو خقلف سلزوعل زلو نتنسو سمعو زدل ترايد سمعو جنرالات يغطر سلزلو كم تنسو حسوس دليو حسوت رايك نقروا زخولو الجوخة أب أخي بعد ما كم دونالد ترامب أي تراين كم دونالد ترامب مراحي أب تاريخ أي تراين نيبا حق فلوي سبيو كم زبلوني يدفتو يلاني نعايز ود سنمبر ذكر آخر النساء بايفتوني يزبل بعلو عند فيديو نيرا لنكنا من على كم سألكم ولا حسوت غول نعايز ود سني زنقدر نتراي يدفتو له حلف زبالة نارسيسيستيك سبيو نارسيسيزم مالت كل نقر بزعبا خاطري everything بزعبا خاكون خلالو زربان تخوين بزعبا خاطري زعفا ميديان تخوين بزعبا خاطري everything بزعبا خاكون على تعوتاس خاطري سلام تخوين سخا
كل ነገር أنا ጥራይ ዝብል ከምዚ ዶናልድ ትራምፕ ናርሲሲስቲክ ፕሮብለም ዘለዎ ትጋገል ለኻ ዝብል ሰብ ኣይፈቱን እዩ እዚ መንገዲ ዝቅንዕ ኣይኮነን ዝብል ሰብ ኣይፈቱን እዩ that's why ድማ ንኣብ ዝኸዳ ዝذከር ዘሎ ምክንያቱ የስ ጽቡቕ ኣለኻ ትኽክል ኣለኻ ዝብልዎ ሰባትን ኣማኸርትን ኣብ ጥቆት ስለ ዘለዉ እሳቶም ድማ ማኒፑሌት ይገብርዎ ኣሎ ማለት እዩ ንቐፅል okay sorry on track to complete all of America's military objectives shortly. Now remember that the Trump administration has repeatedly stated that its war objectives are to destroy Iran's missile capabilities, destroy Iranian navy, ensure that Iran can never obtain nukes, and stop Iran from supporting regional allies. بحفشة ናቲ ዕላማ ናይ ኩናት ናቱ ብተደጋጋሚ ዝቀያየር እዩ ነይሩ ትክክለኛ ዕላማ ናቱ ናይ ገለፀን ንህዝቢ ኣሜሪካ እውን ኣይረድኦን ግን ገለ ካብቲ ዝብሎ ዝነበረ ሓደ ካብቲ ዕላማታት ናተይ ነቲ ናይ ኢራን ናይ ሚሳይል ዓቕምናታ ጠቕላላ ከነዳኹም ኣለና እንተተኻይሉ ድማ ዚሮ ክንገብሮ ኣለና ከምኡ ድማ ሓይሊ ባሕርናቶም ከነጥፎ ኣለና ናይ ኒኩለር ዝኾነ ይኹን ዕድላት ክህልዎም ከም ዘይክእል ክንገብር ኣለና ከምኡ እውን ነቶም ካልኦት ሓይልታት ዞባውያን ሓይልታት ዝገብሩ ዘላ ሓገዝ እውን ከነጥፎ ኣለና ዝብል ዘረባ እውን However, the assessment reports the changing nature of American attacks on Iran and the political statements from Washington once again raise the same question. What exactly is America's war objective and when will it be achieved? Let me go back to Colonel David on this. Colonel David, we've been talking about how, political inclinations have been influencing military decisions as far as Pete Hegseth is concerned. But as far as the battleground is concerned, there is a definite aggressive posturing that is coming in from the Trump cabinet, particularly Pete Hegseth. What do you make of this, considering that Iran is still, going steady as far as its attacks, retaliatory attacks are concerned? Well, they're not going steady. I mean, the first day they launched about 300 missiles, and now they launch between 15 and 25 missiles. ብሓፈሻ ከም ትሪእዎም ዘለኹም ኢራን ተዳኺማ ኣብ ዝብል ዘረባ ክነቕፅዮም ዝመርፁ ዘለዉ ኣብ ባይታ ንሪዮ ዘለና ግን ከምቲ ንሶም ዝደልይዎን ዝሓስብዎን ከም ዘይኮነ ብተደጋጋሚ ባይ ዘ ወይ እቲ ኩናት ጠጠው ከተብሎ ትኽእል ዲኻ ምስ በልዎ ምዚ ወታደራት ሓደጋ ወዲቕካ ዘሎ ኖ ክንቀፅለ ኢና ንሕና እቲ ኩናት ዝሞተ ይሞት ዝተማረኸ ይማረኽ ዝተሓዘ ይተሓዝ ንሕና ነቲ ኩናት ክንቅፅሎ ኢና እዩ ዝብሎም ዘሎ ግን እቲ ክበድ ናይቲ ኩናት ናይቲ ስምባደ ናይቲ ኩናት ግን ኣብ ርእሶም ጠልጠሊሉ ኣሎ In Kuwait, the U.S. has many operational capabilities in the region. It certainly does, Wolf, and the bases that you mentioned are key to this operation because what they do is they allow the U.S. to project its power very close to the Iranian shoreline. And in this particular case, wherever those F-15s came from, my guess would be it was either Kuwait or Al Udeid in Qatar. ብሓፈሻ ከም ትሪእዎ ዘለኹም ኩዌት ሓደ ካብቲ መበገሲ ናይቲ ኩሉ ወታደራዊ ዓቕሚ ናይ ኣሜሪካ ከም ዝኾነን ዳትስዋይ ድማ ኢራን ተደጋጋሚ ነቲ ኩዌት ዝበሃል ከም ሕሱም ትጭፍጭፎ ዘላ ዲሳሊኔሽን ፕላንት ናይ ማይ መፃረይ ቦታ ናይቲ ዓዲ ተሃሪሙ ከም ዘሎን ናይ ነዳዲ መፃረይ ናታ እውን ተሃሪሙ ከም ዘሎን ተወሳኺ ኢንፍራስትራክቸር ናታ እውን ክህረም ምዃኑ እውን ተነጊሩ ኣሎ teams and then they also have personnel recovery teams who were moved into the area in advance of this wartime situation that the United States is currently in? Absolutely. It's extremely unorthodox. It's not unprecedented, but it's very unorthodox for the U.S. to be in a war and for the Secretary of Defense to fire a four-star general, in this case, a member of the Joint Chiefs, the Army Chief of Staff, General Randy George, was fired. And what's really remarkable is that all the officials we spoke with say it has absolutely nothing to do with the ongoing conflict. And instead, it is, as you said, this old grudge that the Secretary has not only against General George because he served under Secretary of Defense Lloyd Austin in the previous administration, but also it is because he has a continuing feud with the Army Secretary Dan Driscoll, and so this is one way that the Secretary of Defense can get after the Secretary of the Army, Dan Driscoll. It's right now. ከም ትሪእዎ ዘለኹም እቲ ዝዓበየ ስዕረት ናቶም ድማ ኣብ ግዜ ከቢድ ዝኾነ ኩናት ዝካየደሉ ዘሎ ሓለቓ ስታፍ ናይ ሰራዊት ናቱ ሰጊጉ ከም ዘሎ ሓደ ካብ ናይ ቲቪ ስቴሽን ዝመፀ ሰብ ዝትሪእዎ ዘለዎም ሚኒስትር ምክልኻል ናቶም ኮይኑ ዘሎ ናይ ቲቪ ተዛረባይ ጋዜጠኛ ዲኻ ትብሎ ዋላ ሆስት ዝነበረ እዩ መፅኡ ንሓደ ሙሉእ ሂወቱ ወታደራዊ ጀነራል ዝነበረ ሓለቓ ስታፍ ናይ ሰራዊት ናይ ኣሜሪካ እንኮላይ ብሪፐብሊካንን ዴሞክራትስን ክብሪ ዘለዎ ጀነራላትን ካልኦትን ሰጊጉ ናቱ ተለኣኺ ናቱ እሺ ጎይታይ ባህሊ ሰብ ይእቱ ከም ዘሎን ብዙሓት ድማ ወላ እውን ካብቲ ሪፐብሊካን ቤስ ኣመና ቁጥዒ ይገልፁ ከም ዘለዎን ሓደ ካብቶም ብትዕቢት ዝተባዕተ ናይ እስራኤል ሙሉእ መጋበርያ ዝኾነ ሰብ ነዚ ጀነራል ሰጊጉ ከምኡ ድማ ካልኦት ጀነራላት ሰጊጉ
ብናቱ መንገዲ ክትቆም እሞ ካብ ከቢድ ዝኾነ ኩናት ከለው ዘጋጥም ዘሎ ኩነታት እዩ እዚ እውን ሓደ ካብቲ the fall of an empire ውድቀት ናይ ንግስነት ውድቀት ናይ ኣሜሪካ ዝጋሃደሉ ዝብል ዘረባ ድማ ቫይራል ኮይኑሎ ነዚ ኣብ ዝቕፅል ፖለቲካዊ ፅልዋና እዚ ኩሉ ንሪኦ ዘለና ፖለቲካዊ ፅልዋናቱ ከነሪአኩም ክንፍትን ኢና it's a very very interesting time ንኩሉ ነገር እናስተውዓልካ ምኻድ ድማ ከድሊ ንሕጂ ነዛ ቪድዮ እዚ ኣብዚ ክንወዲና ናይ ቁጠባዊ ramification ወይ ፅልዋናቱ ድማ ኣብ ዝቕፅል ቪድዮ ብፍላይ ምስ ዞባና ዘለዎም ተሓዝ ድማ ክንሪኦ ክንፍትን ኢና ፕሊዝ ላይክ ግበሩ ሼር ግበሩ ርእቶምን ሓሳብኩምን ድማ ግደፍ እናበልኩ ነዛ ትሕዝቶ ኩዴ